Potrzebujemy okazyjny pomoc. Ja tu na będzie. Nasi, jeden martwy. Medyk! Zostawiliśmy tu dwa, ja już będę. Rozumiał? Tu teraz 2 metry od domu. Odbiegaj tu. Tam tu libo, weź to poberemy. Tam! Wiatka ci to dodał i Kijowi, od osoby byłem sam. Co mam robić? Rozumiem? Medyk! Chodź no. Medyk! Stop! Medyk! Snajper! Tu padł! Dobra, zapisałem. Tego na plac. Medyk! Fredu lajka! Fredu lajka, drćcie ju! Możecie sad! Chwilku poczekaj, nie? Teraz nas czemu nie robić? Iwonek. Spokój tam ludzi. Rozprawę. Ale. Dobra. Spokój. За очко будову. Очко будову. Запакуйте. Ам! Hop! Ganieli! Давай! Wyjdźcie mi stale! Stop! Jeden z nimi ba! Jeden, potem myszy. Počúvaj, podaj sa mu a strelíme! Od bližšie ti vravím. Nejdem! My nie sme kryté, ty nebudeš. Nie, nie! Dohoda bola jeden! Jeden z nich pôjde. Jeden vyjde vonku z ním! Dole, poďte. Po tym zdrajmie jak dasz? Nie. Dobre, pošli ho tu, pomaly chodí aj váš väzek. A jak teraz so zbraniami, keď tam si mu položil? Chodź tu tam. Blázni, nech kráča náš. Máš kráčať, pošlite vášho, poďte aj náš. A čo s tými zbraniami teraz? Zbraní vezmeme do rúk, nie? Nie, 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 nie. Ja ťa nemôžem.
Všetci naspäť! Utekajte, lebo bude strel. Všetci naspäť! Stopník je z pravej strany.